Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Shalom, shalom nopna i biak Pasian in a tanmal kim khat ciat tungah hong tungsak ngiat ta hen. Pasian hoihna le Pasian hehpihna hangin ah ama hong piak ni pha, ni manphate mu thei kik ding le zang thei kik dingin ah nang le kei in lungnopna, lungnopna thak mate le daupaina thak, ahih kei leh matutna thak, gualzawhna thak hong pia i biak Pasian, tuni in ah nang le kei in ah phat in ah tua bek tham loin ama hoihnate pulak thei dingin ah hun pha hong pia in ah, ama hoihnate ngai thei kik ding, ama hong itnate mite tungah hawmsawn thei kik dingin ah Pasian in a tate hong makaih hong kithuahpih manin nakpi takin ah lungdam huai sa ing le lungdam mahmah ing. Bang hang hiam cih leh hun sia la sia tampi tak om in ah, ahi zongin tuate sungah Pasian in a tate hong makaih in ah mate, hong ompih hong kithuahpih in ah, sih theihna, nat theihna tuamtuam tampi tak om a, tuni in bang a tomno in ah kihanthawn nuam hiam cih leh, zato khawng mate, mi poi ci mai ni in ah, mi dam lo, ahih kei leh a tuamtuamte mu in ah, tuate ka na ngaihsut takteh, aw, nisim naisim ka nuntakna sungah Pasian hoihna, Pasian bawlna lamdangte a mumu ka hi mawk ve maw ci-in tuni in ah a masa in ah gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh thusia la sia a tuamtuam tampi takte sung pan nang le kei in tuni in ah nuntakna husang thei lai, tua bek tham lo, an ne thei lai, tui dawn thei lai, lam pai thei lai, mitkhua mu thei lai, za thei lai i hihnate, tuate pen Pasian kiang pana hong pai mate, thupha a lian mahmah thupha le a hoih a manpha pen thupha hi cih tuni in ah ngen masa nuam ing. Bang hang hiam cih leh tuni in ute naute, tua teng bang hang ngen to dendan le tua teng bang hang sung to dendan ka hi hiam cih leh tuni in khat veivei takteh na nuntakna sungah, i nuntakna sungah, aw, ka lamet bangin mapai lo, ka lamet bangin a daupai lo ci-in ah a kikhasiat ngiaunguau nang le nang mi tampi tak kiom kha ding a, ahi zongin ah tua sungah tuni in ah mi poi, mi bang lo, a dam lo, ahih kei leh tuate i neu muhna hi loin, i kapnopna hi loin, tuate tung panin ah tha i lak theih nading ci-in ah ngen nuam hi zaw ing. Bang hang hiam cih leh tuni in ah zato va pai lehang, lung, cina mate, cina mat le zet hong tung, a pusuak a dam a ciah tawh, a si leitung nusia ciah tawh, ahih kei leh tung thak tawh, hih bangin ah kileh ziahziah, kileh ziahziah mai hi. Bang hang? Tuate sungah nang le kei pa thei lua hi hang. Ahi zongin Pasian in tuate sung nang le kei hong pasak nai lo in ah, nang le kei tuate sungah a om thei ding dinmun, a om thei ding zia hi mah ta se leng, Pasian i angvanna sungah, Pasian i na lamdang mate, Pasian bawlna lamdangte sungah nang le kei om kha ahihna tuni in ah ngen nuam ing. Tua khit takteh pau nuam mahmah napi a pau thei lo mi tampi tak om a, maw? Kei bang ka pa i nau khat pen pau thei lo mah bel, pau thei lo lian bek hi kei le na khempeuh ko innkuan a dingin ah ka bu siang than khat mah hi mate, innkuan a ding hong vang hong khoi hong kem phial mah hi. Cih nopna bang hiam cih leh pau nuam mah, pau thei lo bang amah pen a kisap a dang om nawn lo ei. A pau thei lo ei cianga lem lo hi mawk mate. Cih nopna bang hiam cih leh Pasian in zong nang le kei tun a pau thei den ding i kisak den kei pan hi ei. Ute naute, tuni in ah Pasian tungah lungdam in, lungdam ko in cin tun na ngen nuam hi hang. Bang hang, zani in ah sun hi ah vaksuk pak in ah inn nuai tuak in ka pai takteh, mi khat bang ci de hi, zikhe tetta mate, zikhe tetta thei di ve hang, an saya sem di ve mate, Malaysia bang. Tua tak kikim a mi khat pai valval ei ve. Naupang ding a lah, ci mai in a lu lian in a sam hong sau ei ve. Tua ka muh tak koi maw kei ci phek ta. Ci mai in ei zong kidip ka vat ci mai in bang maw kei ci ka et phei le mi khat nei maw. A khe pen a khuk nuai siah zum ci mai ni mate, zum in a hang a khedap khat bulh in a khuk tawh pai hi bawk ei. Tuate ka muh takteh aman bangzah takin ah ngaihsutna nei ding ci pen phawk pathan san kai ve. Halleluiah. Kei tun Pasian a dinga pai thei zeuzeu inga, bang hang Pasian biakbuk sungah Pasian zong lo a, bang hang Pasian tawh kinai zaw lo a, ka ut, ka deih, ka duh, ka mal, malmawk ding ka hiam ci tuni-in ah ngen phapha nuam ing. Pasian kammal sungah theitehte ong no takteh khuakhal hun ong nai cih thei na hi uh leh, khua hun a sia takteh Pasian ong pai ding nai ta hi a cih mah bangin, tuni-in ah tua ka ngen thu in bang hiam cih leh lesson lak theih nading pilna mate, mite tung pan sin ding pilnate tuni-in ah ong ngen masa hi. Pasian tungah lungdam thei lo in ah, a kinguyawk, a kei in thupha lengkhiate, tuate khat le nih, ahih kei leh amah le amah kithat nuam lungsim kitam dante in hih na ngaihsun le uh cin, hih ka thungen na ngai le uh cin cih deihna hi zaw hi. Video sung hong mu zel dih veng, khut le khut nei lo. Ahih hang amah i nihsin sahuani a tuat mak lungkham het lo in ah, mate, singpua, sum thalawh, leng ziahziah. Tuate ngaihsun ding e, ute naute. Tuni-in thupha sang keng ei. Kei Pasian nong ompih lo ai tam ci lungneu in ah kha kun in na om lai, tuate ngaihsun kik in. Nang na khut na khe kim lai, mu thei, za thei lai ci-in ah, bang hang tuate in bang uh a song mapi ven he. Nang leitung na nuntakna song a lel in ah kisihbawl mawk ding na hiam cih tuni-in ah, mate, Pasian i lungkulsa i pen ong ngen ka hi hi. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuate in ah mi poite, a zato tungte, ahih kei leh a tuate ci a ngen, a kap nuam mate, tua dan hi lo hi. Ka ngen nop pen bang hiam cih leh, tuate tung panin Pasian in mi khempeuh ong itna a kibat hangin ah tha i lak theih nading, tun ci mai ni-in ah, mi hoih lohna tungtawn pan a nang hoihna na lak leh, nang pen Pasian i bawlna lamdang sung pan a piang hi ta na hi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Bang hang, tuni-in ah kei zong mite etteh tak ding ka hih theih nading, ka mukpau kampau, ka omdan, ka khawldan a kipanin hanciam ka hi ve. Mite in kei ong muh takteh Pasian a muh theih nading, mate, ka pianthakna piangthak ing ei cih pulak ziau lo in ah ka nuntakna tawh kalsuanpih ding ci-a, ni nih ni nitak ta online service ka neihna a hangin tua hi lel ahi ve. Piangthak ing ei cih om ziau mawk leng, mite in ka pianthakna ong um lo dingin, ong khang lo lo ding, ong khang lo lo ding uh. Kei tun piangthak ing ei ci-in ah, hih bangin ah Pasian hoihna ngenin ka hih takteh, nidangin ah ka zu nekpih, ka sa nekpih, ka siatpih, ka thaikappih, mate, ka lawm ka ngual in ong muh takteh, aw, amah zong piangthak thei buak hi mem cih lungtang ong nei dingin, amau pianthak nopna lungtang ong nei thei kha le cih lametna le ka lungdamna, Pasian in ong pianthakna ka lungdam luatna hangin ama mai-a a ding le ama min a than semsem nadinga hih online service ahi kai ve. I telsiam hia? Mite in kei hong et takteh amah leltak nawn piangthak ahih leh kei zong a cih theih nadingah kei zong Pasian mai-ah hoih pen, pil pen, siam pen, hi zo pen hi lo. Tua teng khat zong hih zawh nei lo ahih hang ka hih zawh tantan, mite li etteh tak, mite i thalakna ka hih theih nadinga a telsiam Kim Cin Topa Topa pia ngiat ta hen. A hanciam kai ve. Tua mah bangin ah tuni in ah hih mi poi, mi bang lo khat, ahih kei leh tua ci khat hangin ah na nuntakna a kisia ding, inn tung pan lengkhia lian ding laisan tak ci mai ni. Mate, na ngaihsutna tuni in ah hih pen na sial un. Maw, mi tampi nuntakna a kilaih nading hi ngiat ta hen. Pasian hong hisak ngiat ding hi. Bang hang, tuni in ah hihte pen ka ngen sawm vet lo. Ahi zongin ah Pasian in ka hun hong lai ciang aman, amah Pasian, kei tun a ding bek hi in, a ngente Pasian ahi ciang maw, ama deihdan a ngen ahih manin, inn tung panin lengkhia dingin ah na kingaihsun laisan takin ah kingaihsun kik lecin, nang i lungkiatna penpen in bang hiam? Nang le nang kithah nop zah dong lungtang nei in ah lengkhia dingin a ledi mi khat na hih mawk leh, piangthak thu um mi, thuzui mi, mante piangthak ci nai kei ni, thuzui mi, thu um mi, luahsuk thu upna tawh ahi zongin ah tuni in ah hell ngam tung ding hi teh. Piangthak taktak, piangthak mi khat na hih leh, a taktak a sitman tawh yong ci chin, sitman tawh piang le chin a cih mate Kawlte a cih mah bangin ah, en bel piangthak taktak ciangin ah, amah bel a sit ci tek hi maw, Kawlten a sit, sit ci ta a tu om cihna hi ziau ta hi ve. En bel a piangthak, a piangthak taktak, a piangthak taktak lo om cih ciang bekin, ei a pen pawh tawh le kilawm pawh. Sitman tawh yong ci tu, sitman tawh piang le tu. Tuni in ah na hih leh kituah nop zah dong ding hamsatna tuak thei kha mah ni teh. Kisihbawl nop zah dong ding hamsatna tuak thei kha mah ni teh. Ahi zongin ah tuate hangin lungneu loin, kei Pasian maitai le uh cin, na mai uh zum ngei kei ding hi ci hi ve. Pasian lo to le a manna khempeuh hih thei hi cih phawk kik ding in ah kei bang lamen in. Tua ahih manin tuni in ah Singapore lai zong a koikoi ci mai ni mate, a tamzaw khawng bang Kawlte khawng sang ei mi, ei thu um mi Falam sungah kei la a tuamtuam ki-om zaw mah in ah kei bang ngaihsun kai ve. Kuamah theihpih lo, kei bang research mate, kei tum tawk ci ni, kei om muan a thu um mi hi ngelngel ding. Bang hang, Zomi sung lawki i bei zawh sawt ta. Thu um mi ngelngel ding. A pan Z dong i kikhen hang i vek a i up pen Pasian. Mate, Jesu a sang om, a sang lo om cih ciang bek in, na san hang, na san lo hang tua pen phamawh kei. Pasian a um i photphot i cia nuntakna sungah Pasian tawh kinai limlim ding cih kei ngaihsutna hi. Tua ciangah Jesu a um lo zong om ei. Mate, Pasian a um lo zong om mah in ci, a tuate zong thupi nai kei pa. Piangthak mi ahi kei zong thuzui mi hi ngelngel ding cih ka ngaihsut takte. Pasian nasemte mawhna ai tam. Ahi kei leh a neu a kipan Sunday school khong a na kah lo ahi kha tam. Kei dan a. Mate, kei zong Pasian hong khel hi kei leh. Ci mai ni na Sunday school hong kikah ngei lo hi cia. Kei dan khong a na hi kha tam maw ci khong ai dong. A tuamtuam ngaihsun kai ve. Pasian thu la zang ngelngel ding. Bang hangin ah Pasian thu um lo ten zong sih nop, sih zah dong ding a tuah piahtana pen Pasian thu um mite, thuzui piangthak mite a tuak ahi ve. I kibang lohna nam khat om ta. Bang hang, i piahtana kibang, baih lo tuak, sih nop zah dong ding a lungsim tuak bawh om. Ahi hang hih pa bang hang si ngam lo. Hih piangthak pan bang, hih pen kei puak ding kei. Matthai a lian 10, bangzah, 12 maw? A mun lian zong tel kei zel veng in ah. Ahi zongin ah A lian 11na sungah en leu cin, a neu 28na, vangik pua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai un, hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi, ci mawk hi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Piangthak le piangthak lo mi i kikhaihna ah hih mun pan hong kikhai ta hi. Hamsatna uh kibang, a piahtana uh zong kibang, si nuam tuak, sihzah dong ding piahtana nei tuak napi in, hih pa pen si ngam suak pah in, si ngam in si suak pah ci ziau mai ni. A hih pa zong si ngam mah, ahi hang, aw, ka Pasian ka mong vaikhak ve le. Vangik pua gim mite ka kiangah pai un, ken tawldamna kong pia ding hi, a ci pa ken ka nei ve. E, ken bang hang hi pua ding? Ka puak hang bei lo. Ngaihsunsun ta leng bei lo. Ahi hang Pasian tungah ap leng aman hong sem ding. Aman vangik pua gim mite ka kiangah pai un, tawldamna hong pia ding a ci pa ka nei ve le. Cin tu teng aman phawkna thak khat hong nei in. A Pasian thuzuihna, a Pasian upna, a Pasian gumpa le honpa in a Jesu a sanna in tua tengah a nuntakna honkhia ta hi ve. Vantung hi nai lo ei maw? Vantung ciang ngen nai lo, leitung thu hi phot. A telsiam ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Cih nopna bang hiam cih leh, aw, thum lo bang, aw, ci a cih ding thei nawn lo ta. Za za napi, bilbing a bangte pen Pasian in za za napi a za nuam lote pen a tel theih loh ding ama thu hei thei ci. Bangmah ngaihsun thei lo tuaksuk. Piangthakte le piangthak lote ei hamphatna. Tua ciang piangthak ni. Hun nunung ta, tuate zong ngen to nai kei ni. Hun nunung ahi le hi lo zong en tel, tuate kisin piahpiah ding le kingen ngen kho hi nawn lo e. Bang hang? A ci ni en leng na khempeuh in nauhsong tawh kala a cih pen a tung taktak hi ta. Tua hi ziau tua ciang ngen ni in. Tua ahih manin tuni ute naute, စစ်မှန်သောယုံကြည်သူတယောက်ဖြစ်နေရဲ့သားနဲ့ ကိုယ့်ကိုယ်ကို တတ်သိဖို့ရတော့ ဝန်မလေးဘူးဆိုလို့ရှိရင် nang i up pa kua hiam, nang i zuih pa kua hiam ci khatvei nang le nang na kisittel inla, nang le nang tha kipia zo lo zah dong dingin na om leh Kha Siangtho in nang pen na sung hong teng nai lo hi ci pen tuni-in ah hong ngen nuam ing ei. Hong to nuam ing. A telsiam ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Kha Siangtho i neih kei leh ei bek kisa i hih manin, i lungneu in, i lungkham in, i thanem in ah om hi. Maw, bang hang, ei bek kisa hi ve a, tha hong pia ding om lo, lawm le ngual i neih loh takteh i thanemna a hangin bang, tua hi ziau ta hi. A telsiam kimte Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Siavuan khat, siavuan nih om, mate, siavuan nih om in ah, gentehna khat, no zong na za ngei uh diam, tua pen hi sa mahmah le man ka sak mahmah khat ahi ve. Hi in ah, siavuan nih om ahi ve. Tua siavuan nih pen khat pan pen mi khuaisia hen la, gentehna bang, awngming kei leh amah le amah kimawhsak in ah, zu deih takpi khawm a dawn ci ziau ni, seipiat. Hong pianthak takteh tua lawm pan um lo ci. Tun piangthak ing na ci hang, mi khat khuai inla, khuai khial lecin zu dawn veve ni teh, nang bek om lecin zu na dawn veve diam ci-in ah dong hi ci ci ve. Tua dot takteh tua pan bang ci ci. Man hi, kei bek om leng dawn man ing ci pah ci. Halleluiah. Halleluiah. Kei bek om leng dawn ning ci pah maw. Bang hang? Ka pianthak a kipan kei bek om nawn lo, kei man dawn thei nawn lo ing ci mawk hi. A telsiam kei ni, Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni-in ah tua bangmah hi pah hi, i nisim nuntakna sungah. Zu ne sim thei mah hang. Zu dawn sim thei mah hang. Malaysia khawng bang ci mai ni-in ah, i pi i pute kheng kihawh thei mah hi. Kuaman hong mu lo mah kha ding ahi ve. Ei bek om i kisak leh tua pen a kisem ngam ding ahi ve. Ahi zongin ah, ei bek om nawn lo hi manin ah, a sia, a hoih lo va bawl, va hih ding pen kihih thei nawn lo ta. Hong mu den khat om, hong tonpih den khat om, i sungah om den khat om ta mawk ahih ciangah. Halleluiah. Bang hang? Kei hong neipa Tapa Kha Siangtho in kei hong nei mawk ta ahih ciangah, ken amah nei ta, ka sungah amah om ta, kei hong luah ta hi mawk ahih ciangah, kei bek om nawn lo ta ka hih ciangah, zu ka dawn thei nawn kei. Nak pom mahmah ka hi ve, kei bang tua lian pen. Mansa mahmah ka hi ve. Zong ahi hi pah hi ve. Tua pa pen mi at khial bek tham lo, bangzah takin ah lungsim tawlna, mate lungsim kisiatna a nei phel zongin ah amah bek om nawn lo hi ciang. A piangthakte a lungsim hamsat nai kei a, tua cin a tuak nawn lo ding ci lo, tuak kha mah inteh. Ahi hang tuate sungah, aw, bang gik bang gim mite hong ci ve leh ci thei hi. Halleluiah. A dang vantung ngam ciang zong ngen to nai kei ni, leitung a dingin zong hampha lo khin mahmah hi a ci ka hi ve ken. A telsiam kei ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Bang hang? Pianthak a nopna maw? I leiba thangmatte hangin kha kunkunin lungneu in ah hi leng, sawt lo a kithah nopna lungtang om thei ding hi mai. Aw Topa, hih ka nel hang piang thei lo ahih takteh nang sem o. A thum i lo zo pah kei phial zong i batten hong sik lo na man na sem le lai ve. Joseph pen aman a kumpi hih ding deih tak pen na va kisial hi ci a, uten haza hai. Va kisial kei le haza na ding om lo hai ve. Maw, ci nopna bangin kisial nopna lungtang. Tuni-in ah Pasian in zong deih lo kha in om hi. Daniel zong humpi kha zong kikhem ai. A Daniel kem ci lo mate a Pasian kammal sungah. Pasian in humpite kam kem in cite teng mawk ai. Ei ngaihsutna Daniel khong pom na kilawm napi in humpite kam kem in amah ang a lum thei lel ei. Ei zong i leiba thangmat, i lungkhamna, i sinkhamna khempeuh Topa cin, Topa tung ap leng Pasian in ei hong kem maw? Ai kei i langte a na kem dingin Topa tung sumsing nai kei phat o, tua ci o, ai kei le tua ci phat o, tua ci amah tua na hih ding hi, ap ding hi, ap ding. Topa nang sem o, nang thei ciang hi phot dingin hih ding. Thu ngen ding. Tua tawh kalsuan leng i tupi sawmna, i lunggelnate tangtung dinga Pasian hong makaihna thakte mu ding hi hang cih tuni-in ah ngen nuam hi hang. Tua pen ka kingin Pasian kammal hi nai lo lai. Pasian in tua pen kulsa hi ding cih pen tuni-in ah ngen nuam ing. Bang hang? Ka ngin, ka kingin loh khempeuh hong ngen suak khin ta kai ve. Ka kingin loh cih takteh Pasian in ka lungtang tungah hong lawh thu leh la, mite tungah zong a tun theih nading, mite zong a tel theih nading a ci ding Pasian. Tuate khempeuh hong ngen kia hi mawk ka hih manin, tuni-in ah hih ka ngenkhiat kammal Pasian in thupha piaksak hen la, a za ngai mi mah kim khat ciang in zong lungngai tiuteu in ah, aw, bang hang kei Pasian tawh lungdam ko zo lo ding ka hi a ci-in ah, a thasan kim ding Topa in a tangmal kim khat ciang thupha pia ngiat hen. Tua pen thu kong honna ci ni in maw? Thu kong honna ci ni in ah, thulu tuni Pasian kammal lamah tai ni in ah. Tua pen Pasian i, tua kong ngen pen Pasian i planning hi, tua pen mihing planning. Pasian kiang pan hi mah na ve ahi zong mihing i planning, tua mihing i planning sawh hi, dena pen Pasian i planning sawh hi, mihing lampang pan hi leh ngen ding planning om lo napi in Pasian hong ngensak ahih manin ah, a za ngai mimal kim khat ciang Pasian in a thak in ah na nuntakna lungneu kisa, thanem kisa na pan thakhauhna hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah i thulu dingin ah Pasian bawlna lamdangte hangin lungdam in. Aw ngaih dih leh tawltak pahpah, tawltak pahpah maw, maisa mahmah ei. Hih microphone te ciangah, litak khuh leng lah, lawm lo lua, a sung pan a ngaih damdam lua ei kei leh. Awng mawp in ah, thaneih zah khong mat awng leh a nuam hi maw. Tua hi lo ah, bang hang aw dam hang hi kem ci leh, tawltak in khuh leng, no a ding a, zak thadah lualua lo ding ahih ciang cih tawh, damtaka, normal taka pai hi ngei maw. Hi in ah tuni in ah, Pasian kammal in ah, Late nambat 9, tang 1-na pan tang 2-na sung ciang hi se ei ve tuni a pen. Tom kim cing a vat ding ka ci hi. Dena introduction mate, thu kong honna dong saupi tak Pasian hong ngen to sak khin dan hi zong sau lo ding. Ahi zongin ah Pasian lamlahna tawh a pau ka hih manin ama deihtan hong ngen theisak dingin lamen ing. A manna Pasian kammal sim to masa ni in ah, ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdam. Ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna kong ko ding a, na bawl na lamdangte khempeuh ka ngen ding hi. Nangma hangin nuamin ka diang ding a, na min phatna ka sa ding hi, Sangpenpa aw. Khum ngaungau ei mate, khat beng sim lai ning. Ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna kong ko ding a, na bawl a lamdangte khempeuh ka ngen ding hi. Nangma hangin nuamin ka diang ding a, na min phatna ka sa ding hi, Sangpenpa aw. I simkhiat kammal a za ngai mi i tan ciat a dingin Topa'n thupha hong piaksak ngiat hen la, i nisim nuntakna sungah a lungdam thei, a lungdam thei Pasian in hong hihsak nadingin ah, i nisim nuntakna Pasian deihna bangin ah i kalsuan zawh nadingin Pasian tawh i kinai hong kul a, i kizoppih peuhpeuh, i kinaipih peuhpeuh kisun ahih manin ah, Pasian lim le mel sunin mi kibawl hi ci ahih manin, tuni in ah nang le kei pen Pasian in ama lim le mel sunin hong bawl ahih manin, i nuntakna sungah Pasian deih nuntakna i kalsuan a, Pasian deih nuntakna tawh ama hoihna i pulak ding pen tuni in ah kiphawk thaksak le, a mangngilh kham le kitheisak pah hi hang. Thulu dingin ah Pasian bawlna lamdangte hangin lungdam in. Tuni in ah na khempeuh pen thu tawh kingelin, kam tawh, pauna tawh hong piang a, ahi zongin mihing tak ciangin ah ama lim le mel sunin hong bawl ci takteh, tungman panin ah hong kibawl ahihna pen tuni in ah a masa in ah pulak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh, Pasian, ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdam ka ko ding a, na bawl na lamdangte khempeuh ka ngen ding hi. Ai ve, hih tengah A le B in ken hong koih ziau ing in. Ahi zongin ah, ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdam ka ko ding a, ci hi. Hih pen A sa in ah kong koih a, bang hang hiam cih leh, tuni in ah i lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdam i ko ding pen a kihanthawn nuam ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh, Late nambat 8, tang 3 tang 4-na na en leu cin, na nasepna na bawlsa kha le aksite le na vantungte ka et ciangin nang ngaihsut tham dingin mihing bang hi lel a, na phawk tham dingin mihing ta bang hi lel ahi hiam, ci mawk hi. Halleluiah. Nak hoih ngeungau si, nak phattak lua si. Halleluiah. Phaktak lua hi ven, phaktak lua hi ven. Nang bang hangin a tuni-in Pasian phat ding, Pasian maipha zon ding, Pasian tawh kimuh ding khawng bang hangin ah lunghianghiang lai mawk na hi hiam? Tuni-in thupha sang lo, ka ngaihsutna phungcing kei, kei mi bangin a pil keng, kei mi bangin a, aw, sum le pai nei keng, ka nu ka pa ka break lo hi ta leh zong hoih kei ve aw, ci-in lung neuneu kei in. Na nasep na bawlsa kha le aksite le vantungte ka et ciangin nong ngaihsut tham dingin kei bang ka hi hiam a ci pa ahi ve. Hih a at pa pen lampi ngei a tu pa hi lo ei aw. Ama hau banga hau om nawn lo ding Solomon tungtawn a Pasian in a lahkhiat thu ahi. Halleluiah. Bang hang? Na khempeuh tungtawnin ah Pasian tung lungdam koh ding cih pen Pasian aman mukhia hi mawk ahih ciangin a na at ahi ve. Nang le kei zong tuni-in ngaihsun ni. Pasian in nuntakna pen mi bangin a khut le khe kimin ah dam sitset. Bang hangin a Pasian maipha zon ding lunghianghiang maw? Bang hangin a kei Pasian thupha hong pia lo hi tam ci-in nang le nang na lungsimte na na sang mawk hi. Den in ah ngen khin hi hang. Mi poi mi khelbaite hangin ah a nuam i hi kei ahi zongin tuate tinkhansa lai hi cihna in bang hiam? Pasian in amaute a theih loh manah a piang ci lo hi. Amah Pasian in amaute a it loh manah a piang sual, ahih kei leh a piang, a poi a piang ci hi lo hi. Mi poi mi hoih lo sa na nuihsan, na zahko mi khat le Pasian in nang pen hong itna kibang ahih lam mangngilh kei in cih tuni-in ngen nuam ing. Tua ahih manin mihing ta in bang hi lel ka hi hiam ci-in ah Pasian maipha zongin Pasian khephung a tung tawntung dingin Topa in thakin thupha pia ta hen. Tua khit takteh thungen hat kisa in ah a diang lanlan mi pawlkhat kiom thei mawk hi. Tuate tuni-in ah hong to nuam ing. Nang thungen hat man, nang i hih zawh manin ah a nungta kisa kei in. Nang i hatna lampang bek panin mite en in kapkap mawk na hih manin mite in khitui naptui tawh Pasian maipha zon loh lawh cih om thei ahih manin. Dynamo pen tui sungah ngasa kapna in i zat takteh dynamo hong hi thei a, dynamite pen phauh lehang mite adingin ah siatna tung thei hi. Tua ahih manin tuni-in ah mite adingin dynamo ut na hi a, ahih kei leh dynamite hi nuam zaw na hiam cih tuni-in ngen nuam ing. Tua ahih manin ute naute, mite i thapia zo kei phial zongin, thapia zo leng hoih kankan napi-in i thapia zo kei phial zongin mite adingin ah mi a gensia lo, mite i thanemna, mite lungkiatna pi i hih loh nadingin tuni-in ah hong hanthawn pahpah nuam ing. Pasian hoihna bek mah tawh nang le kei in ah na khempeuh zo thei, sem thei, hih thei i hihna pen mangngilh lo a, lungdam ko tawntung ding hi. Late a lian 3 a neu 5-na, lumin ka ihmu a, Pasian in hong kem hem, ka tho kik hi ci. Bang hangin mihing ta in nang ngaihsut tham ding ko bang hi lel ka hiam cih tham mawk ahi ve. Zan sungin ah na lup sungin bang piang ding cih nang themcik dong i ihmut sung kithei lo, i mang, i muh, i mang, i muh nangawn zong a ciamteh thei lote, zanin a lem pulnatna sungah Pasian hong kem ahi lam telsiam lehang kideihsak phapha hi hang. Tua khit takteh, thungen hat kisa in ah mite a nengniamte aw, ahih kei leh piangthak kisa in ah mite adingin ah ngu ahi khate aw, tuni-in nang thungen hat man, nang i Pasian maipha na zon zawh manin tua dan a thuak hi lo cina. Maw, tuni-in ah nang thunget zah lian hong kipia ding hileh lam pai theisak in ci-in thu na ngen hiam? Ka mit hong tat theisak in ci-in thu na ngen hiam? Pasian mai-ah mi a kicing om lo hi manin, mite i neu muh nading le mite i sawlka nading om lo hi, cih tuni a ngen nuam ing. Tua a ngen nuam hi zaw ing. Maw, thunget hatte hat kei un na ci lo, thunget hat lua. Hat lua ci mi a dinga ling hi thei e. Mi a ding ling hi lo a, mi a dinga dynamo hi leng nak manphat mahmah a, mi a dingin dynamo i hih khak ding kideihsak lo hi man tua a ngen hi zaw ing. A telsiam ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Mihing tate nong ngaihsut tham dingin bang hi lel ka hiam? Tungah aksi le ni le khate ka et takteh a cipa pen Pasian thupha sangte hi. Nang le kei Gentile hong kici mite nangawn tua ci zo lo i hih leh ngaihsun ni. Pasian i zonna a zah sawm, a zah za, a zah tul in khan in ah ama maipha i muh theih nading hanciam ding hi hang ci tuni ngen nuam ing. Na bawl a lamdangte khempeuh ka ngen ding hi, ci hi. Johan a lian 2, a neu 7. Johan a lian 2, a neu 7. Aman bang na lamdangte bawl a. Ahi na, tuni in Pasian, mi pawlkhat in na Pasian koi lam hiam khawng ci phianphuan khawng om thei a ve. Pau ding a zong ken kilawm ka sak lo, tuate pawl. Tua khit takteh, tep le muam in vangam hong tansak lo pi cihte khawng pen i kam sung pan a pusuah loh theih ding na ding hanciam leng hoih a sa kai te kei bang. Halleluiah. Halleluiah. Ka pianthak hang hi a nusia zo lo. Na pianthak bel nusia zo kei kha mah ni teh. Piangthak toto kum 2 kum 1 pai a tuate nusia zo nai tuan keng na cih le pen na za sang, na zu sang, na kun pawng khai nih kun za sang, na mi ngen siasiatna, na lungsim hoih lohna sang, na ngutattatna sang Pasian neu zawsak na hih cianga tuate Pasian in lakhia zo lo hi a ci hi mawk na hi ve. Jesu in nasemte kiangah tua beel, tua tham beelpite sungah tui a dimin koih un, ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin tui a koih uh hi. Tua sim ziau leng kitel to pah bang hang, lenggah, tui lenggah zu suaksak ci pen i mitkha suak pai ve maw? Ei pen Pasian thu zui mi i hi mah bangin Pasian thu zong tel, Pasian thu zong tel i ca a dan sim to leng kai lo kha ding mate, i hun sawt lo kha le cin sim to nawn kei ni in. Bang hang, a hai sung ciang bawh zong lenggah tui hi nai lo ci, a dawn uh ciang ci, na lamdang Pasian a om mah hiam cih khawng ngen ngen ken. Hih sunga kingen Pasian kammal na upna nak le nungta ding ci ahih manin ah up ding hi lel hi. Ahi na, na lamdang bawlnate ngen in mite tawh ka tangko ding hi a cih mah bangin tuni in ah nang le kei Pasian in ama na lamdang bawlte i muh takteh amah phawkin mite tungah hihte hangin ah kikhel un, Pasian in om taktak hi, hong pai kik pelmawh ding a, hong la kik ding hi cih pen tuni in ah a telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Bang hang mi in a limte zuak masa napi in, bang hangin a no a limte hawm nung na hi uh hiam? Bang hangin tua khuaisian pai thei mawk hiam? Itna le deihsakna le veina tak tawh a pi uh a tawh Jesu khut tung pana itna phungpi in hihkhia dena, hihkhia ahih mana khum ahi hi. Ei pen itna nei i hih manin ah nei lo thei zel i hih manin khum den lo hi. Itna amah hong hih takteh, itna i ci khin nungsa, itna ahih leh khum ahih ciangin khum tawntung ahi ve. Tua mah bangin Pasian zong, Jesu zong amah itna hong hih, itna hi mawk ahih ciang khum paisuak in ah mite a dingin ah nuam, kikholhpih nuam in ah, ama thu sung nuam hi. Halleluiah. Ama makaihna sung nuam hi. Tuni nang le kei i makaihna bang hang khat veve ciang nuam lo, nuam zel bang hang nuam lo zel, ei pen itna a nei ding a hanciamte i ciang nei zel nei lo zel, nei zel nei lo zel i ciang, ei a pen khuttung lum le a bang zel nuntakna ahih manin ah Pasian in na lamdang bawlte hangin ah Pasian i itna, Pasian itna ahihnate a telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Johan a lian 6 a neu 6 panin suk le hang ve. Hih zong tawmsim leng kithei ziau ding. Jesu in a hih ding thei napi-in Philip a ze-etna in hih bangin a dong lel ahi hi. Tua pen ka deihna in bang hang, bang hiam cih leh, tuni in ah khat veivei takte hamsatna i tuah takte, lungkham lungzinna khawng i tuah takte, Pasian hih pan kei hong hih tiam, hong sit ahihna mel zong thei lo i hih manin lungkia pen pung lo dingin, Pa aw, nang hih teng tuaksak nai teh, kei tua tungah a ding ding pa ka hi ta ve maw, ci lehang Pasian in hong sem ding hi. Hong bawl ding a, aman hong hih ding hi lel hi. Halleluiah. A telsiam kemte Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. 13na sim ni. Tua ahih manin mihonpi in anlum nga a nek khit uh ciangin a khamvalte uh kaikhawm uh a, paipel 12 dim a pha hi. Topa aw, hih lai-ah anlum nga le mangbu ham mate anlum nga le ngasa tawn nih om hi, ci-in ah hong kipulak takteh Peter, Simon mate, Peter in hong pulak tak ciangin ah Topa Jesu in hih na lamdang a bawlnate tuni-in ah nang le ken sim thei mu thei. Tua teng khempeuh keimah bek kam khat a zong a ngaih zawh ngap kai ve, mihing ngaihsutna le mihing etna pan en leng. Ahi zongin mi 5000 numei le naupang sim loh tangval an ne zo mahmah ding tingteng mi 5000. A ne song pen 20,000, 30,000 kim pha ding ci ziau ni. Mihing khat in nau ai kei leh, naunu ai kei leh, nau nei tek in ahi leh zi ci bang ai tampi tak ciang ni. Tua i mawk tak ciang a, ahi zongin tua teng bei loin a khamval uh, anlum nga a nek uh a khamval uh paipel seng 12 val cih ngaihsun leu cin. Na lamdang a cihte pen Pasian in tuate. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam keng ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tuni a kipan Pasian na lamdang bawlna hangin nang le kei in tha la a, tha san a, Pasian khe phung a tung kik dingin Topa'n a thakin a mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Nihna taisuk lai ni. Pasian kammal ngen leng nuam ahi manin mate. Ama ompihna sungah a nungtate in nop a ci pen khansa pan ding hi hang. Nangma hangin nuamin ka diang ding a, na min phatna ka sa ding hi, Sangpenpa aw. Halleluiah. Ama phatna sungah nuamsa thei nai lo khawngin ah na om kha hiam? Na om kha mawk le ute naute, khatvei, khatvei thangsan kik pha ve. Khatvei Pasian khe phungah hong ciah kik ve. Aman maw, nang nong ciah kal ding hong in, hong khut vanvan hi ci nai ve. Johan masa a lian 1, a lian 5 a neu 11na le 12na sungah bang na ci hiam cih leh, tu-in Pasian teci panna in Pasian in ama Tapa tungtawnin eite tungah nuntak tawntungna a hong pia hi. Pasian in Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei a, nuntak tawntungna nei a, Pasian Tapa tawh a kipawl lote in nuntak tawntungna nei lo hi, ci hi. Bang hangin ah ci mawk hiam cih leh, Pasian tungah lungdamin ama la saksak ding hi. Bang hang, Pasian in a Tapa maw, nang le kei tua dan i hih theih nadingin ah a nuntakna bek tham lo, a kibawlsiat ding lo in aman thei khin ngingei napi in, hong paisak in ah, mi hoih khat hangin a singam a omte hangin, mi hoih lo adingin a singam kuamah om lo a. Ahi zongin ah, mihing tapa Pasian in vantung panin hong lawsukin, a hoih lo, a sia, mi ngina lo, biakna nei lo nang le kei Gentile-te adingin hong sihsakna in itna ahih mah bangin ah, itna bek hi loin, ama hong makaihna hangin, nangma hangin nuamin ka diang ding hi. I dian theih nading, i lam theih nading, lungdam i ngei cih nangawn i theih nadingin ah Pasian in tuate hong hihnate tuni-in ah hih munah kimu thei hi. Tua ahih manin ute naute, Pasian tapa a um mi khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding hi. I ngah theih nadingin bang hang tuni-in ah Pasian bang hang phat ding, Pasian bang hangin ah ama mai-ah lungdam ko-in lam ding, amah tawh bang hangin hun la ding ci-in ah kihanthawn thawn leh lungdam ni. Pasian bawlsa nate tung lungdam thei ni, tha la thei ni, bang hang kici ci i hiam? Pasian in maw, eite bangmah lo panin hong kemin, a nuntakna a tapa khat neihsun, nih neihsun ci lo ai maw, khat neihsun it mahmah ding ai, leitung ta nangawn khat neite le nih neite a nusiat ciang kibang lo ci ai ve. Hehnep dan zong lem ci ai ve, pawlkhat hi. Bang hang? Hei, khasiat bel khasiat ding mah hi, ahi zongin khat om lai ei kici thei ci ai ve. Khat omte pen khasia kei o, amah hampha hi ei kici pongin a hang a, hehnep nading tawm mahmah. Tua ciang kai a kai sinte a lampang pan a thalak nading tawm mahmah ci ai ve. Maw, tua mah bangin tuni-in ah ute naute, it mahmah tawh hong khek cih pen a it mahmah pa sang hong it zawh hi mawk ai ta. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam kim din Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tua bek tham lo tuni-in ah Pasian teci panna in Pasian in ama tapa tungtawnin eite tungah nuntak tawntungna hong pia ahihna mangngilh het loin Pasian khephungah diangin a lam den dingin ah Topa'n a ta mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Hebrew a lian 9, a neu 12na sungin lai leng, siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiak nading keel sisan, bawngno sisan va keng loin ama sisan va kenga eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi, ci. Bang hangin a tuni-in ah Pasian mai-ah lamin diangin ah, "Aw Topa, hoih lo den si teh maw, nang lo ko biak ding om kei," ci ni, ci-in ah kihanthawn thawn hi hiam? Amah hong beina, amah in tuuno, tuu sisan, keel sisan, bawng sisante ken ken kul nawn lo ding, kei sisan tawh ngiat tawh kong lei hi, a ci pa ahih manin. Halleluiah. Nang sum hong tawite, ahih kei leh nang hong huhpakte tungah zong lungdam ko in ah kun ngaungau na hih leh, nang na nuntakna tawntung hong honkhia pa tungah lungdamin kun tak a, ama maipha zon tak phazaw thamtham lai hi, ci tuni-in ah hong ngen nuam le hong hanthawn phapha nuam ngiat lai ing. Hebrew a lian 12 a neu 5na sungah, Pasian in note ta hong ci-in hong hot, Pasian in note ta hong ci-in hong hanthotna thu mangngilh khinta na hi uh hiam? Ena tua ci hi. Ta, nidangin ah biakna nei lo Gentile-te hong ci pa in, tu-in ah nang le kei ta aw hong ci Pasian ahihna tuni-in ah mangngilh kei ni. Pasian maipha i zon ding, i thadah hun ciang hihte, hih kammalte ngaihsun kik leng, i sung pana piang lo pen ta cih ding pen hamsa hi, leitung tate nangawn ah. Ahi zongin ah, mingina lo uite hong ci pa mah in tate cihzah ngahsak ahih manin ah, tua tungah a manpha leitung om nawn lo ahihna a telsiam kim ding le a phawk kim dingin a Topa'n a za ngai mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat hen la. I lametna, beidong i kisakna, ke lungneu lungkia i kisakna khempeuhte paikhia in Pasian tawh nuntakna a nei thak dingin ah Topa a ta mimal tungah ciat thupha hong pia ngiat hen. Tuni-in ah Pasian hoihna bek mah tawh eite nungta kalsuan in, amah hong ompihna, amah hong kithuahpihna bek mah tawh Pasian khephung a zuan ding Topa a thakin mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. En kik leng, ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna ka ko ding hi. Lungdam ko ding sim lo. Lungdamna ko ding sim lo, leibat dang ken nei nawn keng, ci ei ve. Bang hang? Amah hong hotkhiatna le amah hong sepsaknate i ngaihsut takteh, leitunga a bawl ni le kha aksite i et tak ciang, a tapa hong piakkhiat dan i et takteh, keel sisan, tuu sisan kisanna munah ama tapa sisan bua cih khong i ngaihsut takteh, nang le kei i muh theih ding, a hi thei ngei lo ding tui le ngah tui suaksak, a hi thei ngei lo ding khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 vak cia kipanin, tuni-in a ute naute, hihte i ngaihsut kikkik a, i phawk kikkik takteh bang phawk i hiam? Pasian makaihna lo, Pasian ompihna lo tawh hihte kitel zo lo ding a, Pasian i hong telsak thute in ah tuni-in tawntung a dingin hong sepsak pa ahih manin, ama lungdam koh ding mangngilh lo a, tua bek tham lo, a bawlna lamdangte hangin ama maipha zongin ah, ama hangin nuamin, a diang tawntung, ama khephung a zuan tawntung dingin ah Topa a ta mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat hen la, ama phawk tham dingin nang le ken bang ahi het lo napi hangin hong phawk, hong khual, hong makaih den tawntung i biakpa Pasian a tawntungin a minthang tawntung hen la, i pulak khiat ama kammalte in ama minthan nading a hih semsem ngiat nadingin ah Topa a thakin a za ngai mimal kim khat thupha hong pia ngiat hen la, muan dang suan dang nei lo Topa Jesu khat bek min suangin ah ama kammalte tawh a kihanthawn ngiat hi hang. Lungdam ei, tuni hunte tawh a khak bawlin a sau phial le zong maisak un la, bang hang hiam cih leh ka pilna le ka siamna tawh ka ngen ding khat zong om lo a, ama hong makaihna tawh ngen ka hih manin, aman sau ding a cih leh a sau hi a, tom ding a cih leh a tom nuntakna ahih manin ah, hong na telsiam un cih tuni-in ah ngen nuam ing. A za ngai mimal Pasian in na nuntakna ah hong lawng thak hen la, nuntakna thak a ngah ahi dingin ah Topa in a ta mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei.